mhla uNehemiya wathi akufika wathi into ngaseJerusalem zidilekile, kodwa uNehemiya wakufumana lo myalezo wanqwenela kokuba makabheke emva eJerusalem ayokulungisa. Wayifumana imvume kukumkani, wathi akubeyifumene imvume kukumkani apha endleleni bakhona abantu abayimiqobo. Wafikelwa oSanabhalathi noTobiya wabona lo miqobo uNehemiya, wathi kodwa uThixo wamazulu nguye uyakuziphumelelisa nale ntombi yakwamaqhina. uThixo wamazulu nguye oza kuyiphumelelisa, ngoba izaba khona imiqobo endleleni kuthiwe ngumntakabani nalo wenza le nto, kodwa uThixo wamazulu ntombazana uza kuphumelelisa. Uzuvuma ubheke phambili ungemi, ngoba bakhona Tobiya kule ndlela nakweli lizwe, bakhona Tobiya noSanabhalathi ozodibana nabo ababandezeli bendlela bengazukuyihamba, ngoba akusakhiwa zibakhona i-constructionist, bakhona zonke izinto, kodwa senazo kokuba mntakamaqhina uThixo wamazulu uyeza kuphumelelisa.